Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo mulo kalam ka dibaco, puji syukur kita ucapkan kapado Tuhan Malikul Alam nan manggorakkan hati jo pikiran. Niat di angan nan lah lamo, cinto di ati nan lah bamusim, barulah kini manjadi nyato. Kok salawat batumpang salam kapado Nabi Muhammad junjungan alam nan baumpamo lampu tagantuang, nan torang labiah manorangi kapado kito nan basamo. Ampunlah ambo kapado niniak mamak nan mudo pambimbiang dunia, bundo kanduang, bamanti pagawai adat, dan dunsanak kasadonyo. Sarobok baliak kito di channel Inyiak Sarugo, channel yang mambahas tentang adat istiadat, segulumit masalah di Minangkabau ko. Kini ko kito basamo datuak-datuak kito, ha, ado Datuak Majo namonyo, dan ado Pak Man. Ha, baliau ko tokoh Alua Pasambahan tahun 1961. Sebelumnyo kito lah pernah duduak jo Pak Man ko, ha, di video sebelumnyo dunsanak bisa mancaliaknyo. Kini ko kito akan mambahas yaitu tentang maminang di nagari Sungai Beringin. Baalah caronyo maminang di nagari Sungai Beringin ko, tentu baliau-baliau ko yang labiah tahu. Ha, gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyo ko caro adat istiadat. Pendeknyo bagini cako, adat Minang ko kan yo lain adat, lain nagori, lain adat, lain suku, lain kampuang. Di Dumbo Sarupokono, caro pamakaian adat istiadat nagori Sungai Beringin lah namonyo. Yo nan lah dipakai, yo sajak wari nan bajawek, soko nan batolong. Yo wari nan dijawek bagitu ko adat istiadatnyo. Contohnyo lah samo maminang, Cina, anak kamanakan. Di caro pamakaian di kami namonyo, nan padusi maminangkan laki-laki. Di Dumbo Sarupokono kini ko, kecek urang namonyo, lah sudah dilinang minyak ka kuali, lah batamu apak nan padusi jo apak laki-laki. Jadi niniak mamaknyo mamocik etong lai. Di sini mah kecek urang namonyo, nan alangkah salanjutnyo lai lah dipociknyo dek ibu jo bapak, kaduo balah pihak, lah ado parsatujuan. Yo, kecek urang namonyo tantu ka niniak mamak, kato bapocik di niniak mamak. Jadi, kecek urang namonyo, tantu caro aponyo dek niniak mamak nagori, tantu kan diimbau niniak nagori ni lai. Cendeknyo, kecek cako nan rapek wak. Contohlah caro adat nan ka dipakai. Kalau adat nan ketek ka dipakai, nyo mau bagonte pucuak, yo cukuik kito bakampuang. Yo niniak mamak kito dalam kampuang, ha, ma nan patuik, sinan ibu bapo, itu nan ka dibawo rapek. Tapi maningkek nan kaduo, adat istiadat Sungai Beringin, yo adat ka bamatang lah istilahnyo. Yo banaiak kompek suku nagori, isinyo duduak awak tu. Yo banaiak kompek suku, jo pucuak bulek. Isinyo di situlah mangkonyo tajadi ka bamatang. Jadi, kok pamakai, caro pamakainyo, nan marapuak lai buliah, barak iriang sapanjang labuah. Niniak mamaknyo bapakaian adat, istiadatnyo, bakecek urang namonyo, kok niniak mamak, yo bajasnyo, basaluaknyo, bakisaruang, basaluak kampuah. Baitu caro pamakaian adat Sungai Beringin. Ah, maningkek juo kito dari situ lai. Dan adat ko kan tigo pulo. Nah, nan katigo namonyo adat balambang urek namo, bakecek apo namonyo. Yang partamo kecek urang namonyo nan wari nan jawek, yo baitu kok mambantai tu kito namonyo ajo. Jauah nan kito bantai. Kok duduaknyo tu, awak mambantai tu, yo duduak niniak mamak. Ha, contohnyo, umpamonyo, ari awak ka barolek, yo bisuaknyo kito mambawo niniak mamak jo duo urang bagawai untuak mambantai jauah. Di situ bapakai adat istiadat. Contohlah, nan adat ko bakecek urang namonyo kan ado lah. Kalau di nagori awak, bado balanggo-langgi, contohlah, umpamonyo, nan ka mambantai pun ado juo, nan ka mangobek taronak pun ado juo, kok titah kodimnyo ado juo, kok piti buniannyo ado juo, di situ bapakai adat istiadat. Jadi, bakecek urang namonyo kok piti bunian, yo, tapang kok dianyie, kok titah kodim di sambilan, kok gontiang putu namonyo biang cabiak, yo, di Caniago. Ah, sokin nan tajam di Malayu Mandailing. Urang Mandailing lah mambantai. Jadi, istilahnyo bapakainyo cako, bagitu cako. Urang itulah, kok dubalangnyo nan mambantai namonyo, nan apo namonyo. Yo dubalang sambilan nan ka ngobek. Takobek dek urang baliak, di cako namonyo, dikaluanyo sokin nan tajam dulu dek urang Malayu. Ha, dilotak di situ. Dek bagi cako sokin nan tajam, tali nan taguah. Ha, titah kodim di sambilan. Ado nan salah satunyo tu, baru tajadi tu. Ha, sasudah itu, bakecek ko baru babantai. Sasudah babantai taronak tu, atau jauah kito bantai, caro nengok utang babayia, piutang batarimo. Di rumah nan jantan, di rumah nan padusi babayia utang. Pendeknyo, istilah bakecek cako namo bantai jauah cako dulu ka rumah nan padusi sakaki. Jadi bakecek, ka rumah nan jantan sakaki tu lah. Jadi di situlah utang dibayia. Bakecek cako namonyo piutang ditarimo di situ. Situlah kito bayia utang. Pendek niniak mamak antaro niniak mamak laki jo niniak mamak padusi, iyo di situlah utang dibayianyo. Kok utang namonyo, kok pitih nak bilang, ameh nak batayia, di situ dinyatonyo. Barulah tabao ko nan si marapulai. Ha, tu. Jadi di marapulai dibao ko, iyo di anak daro. Ha, itu. Jadi tibo di rumah nan padusi, beko umpamonyo di situlah kito niniak mamak naiak. Sinan sudah naiak di rumah nan jantan, baliak manjapuik minantu lah istilah kecek urang ko. Ha, yo, bajapuik minantu ka rumah nan jantan, jo barak jo niniak mamak. Ha, di situ diputuih etong. Lah tabao minantu, diarak pulo nyo ka rumah nan padusi. Ha, di situlah caro pamakainyo langgo lagi adat. Ha, tu caro pamakaian adat-adat Sungai Beringin. Jadi, bak kecek urang namonyo, nan caro adat istiadat parkawinan, samo itu caronyo, caro pamakaian. Ha, itu nyo keterangan dari kami namonyo, sabagai urang Sungai Beringin lah, caro pamakaian nan lah kami pakai baitu. Tapi kan bak kecek cako ko adat kan ketenagaan nagori. Adat istiadat nagori lain, lain pulo caronyo. Ha, itu konan dari nagori Sungai Beringin. Ha, itu nyo deh. Jadi nampaknyo kini ko tu lain lubuak, lain ikan, lain padang, lain bilalang. Urang lain nagori, lain pulo adatnyo. Kan baitu nyo tu. Yo, di dalam pipatah kito kan yo baitu. Yo kan bak kecek urang namonyo tando kito barang ragam. Ha, luak tu kan banyak, luak Antigo ado. Jadi tumbuah di Luak 50. Di situ tu babagai-bagai juo caro palaksanaan adat istiadat urang. Di urang ado pulo nan indak seperti itu. Tapi caro pamakaian adat salingka nagori kan baitu dah. Iyo, baitu. Ha, yo baitu kalau di nagori kito. Nah, tu. Tapi dek urang lain pulo caronyo. Ha, tu kan itulah nah masalahnyo, karanggaman adat jako seperti itu. Jadi awak ndak mamastian pulo samo adat ko lah. Tapi nan tujuannyo adat istiadat ko samo jo itu. Utang babayia, utang batarimo, baitu. Jadi kini ko bak kecek urang namonyo ko adat Sungai Beringin. Adat Godang-Godang lain pulo. Iyo. Ha, adat Inyak lain pulo. Jadi nan tujuannyo nak isi kakiun juo. Jadi caro pamakainyo nan baru barubah. Kan baitu. Jadi raso-rasonyo kini ke nan adat 50 ke samo lah. Ma pamakainyo nan barubah, ha, kan baitu. Ha, itu jadi caro aponyo, caro gayo dang. Ko kito agiah informasi ni kan caro adat kito di Sungai Beringin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, naik, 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 naik. Aduh, satu ni. Ah, iyo. Lah, baru tibo yo. Iyo, kecek cako namonyo. Iyo, aia nan ado ni ko, baka ko. Yo, minum lah aia ko dulu. Ah, iyo, datang. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak dek, sabagai kami tuan rumah namonyo, kecek cako namonyo dalam aia maminun. Iyo tumbuah supo kini, kadatangan Bak Man jo anak namonyo, ado mukasuik ko, ado tujuan ko, yo supayo baitu namonyo nak kito mulai acara. Ha, jadi bak kecek cako namonyo, yo kok ado mukasuik namonyo, buliah nak paham lo kito samo. Ha, tu jadi ka Bak Man. Nak kadatangan ambo ka iko ko tu, iyo ado niat dalam ati. Aponyo niat datang kami ka iko ko adolah namonyo ko Datuak dek babungo kombang. Ambo manaruah kombang kaki putiah ini. Jadi, kini ko nan datang ambo kini ko nak manjodoh ni tu baa kiro-kiro, Datuak. Ah, itu. Ya, lah sampai dek si Mai, ya? Lah sampai. Lah, kecek urang namonyo. Kami dek lai jo dunsanak bagai namonyo, elok rundiang si Man kami babaiyo namonyo dulu. Iyo samo kari kami baukua namonyo dulu, jo ibunyo, jo mamaknyo. Yo mananti si Man ka kutiko lah. A few moments later. Pak Man. Ah, lai ambo. Ah, jadi bak kecek cako namonyo, yo manontang rundiang kito kapotang. Jadi kan lah bajanji duo katigo. Iyo. Ditunggu sarupo kini ko. Yo, ibarat gayuang dek kami, kami sambuik, atau kami baliak ka si Man namonyo. Dek lah manomui janji. Iyo. Jadi tunggu sarupo kini. Nan pintak si Man namonyo, iyo si Man dek bakumbang putiah kaki, kami dek babungo kombang nak mampatomuan kan baitu lah. Ah, iyo baitu bana nan dikasuik dalam ati mah. Bak kecek cako namonyo, iyo Pak RW ko lah sabingang urang. Iyo. Iyo rasonyo lah ditanyai, iyo nan anak lah dari kami namonyo tantang bungo kombang ni. Iyo, bak kecek cako, iyo. Iko kombuk ko lah sudah dulu, ah. Lingkiang datang kadian pendeknyo antaro anak kito jo tu lah ado hubungannyo. Jadi, sumang kecek urang namonyo iko ko, iyo kito mamoci itongnyo leh, pendeknyo. Lai satuju pulo nyo tantang itu, ah. Pendeknyo, bak kecek cako namonyo, iyo mungkin lai batamu jo buku. Ha, baitunyo ka jawabnyo dek rundiang si Man, ah, tapi samantang baitu namonyo, iyo bajawab jo dek si Man, ah. Ndak, nah, sapanjang rundiang jawaban Datuak itu, pihak di badan kami lah namonyo. Kok kurang luweh dapek tangan namonyo niru kami tampuang, ndak lai bajawek kadatangan kami. Nah, itunyo apo dari ambo. Syukurlah ambo pado Allah dak lai batarimo. Iyo. Ah, ndak lai raso-rasonyo bak kecek cako namonyo, dek pintak si Man lah ka kami namonyo, dek lah balaku pun baitu juo dek kami namonyo. Iyo dek lai basuo jo buku namonyo lah batamunyo. Iyo tantu dek kito acaranyo kini ka lai, iyo tantu kito lewatkan ko ka urang kampuang leh. Ah, iyo, baitu. Iyo, bak kecek cako namonyo tantang itu tu, iyo duduak barapek kami di niniak mamak tu, ah, mananti si Man dalam itu leh dah. Ah, jadi. Ah, dah. A few moments later. Ah, iyo baitu mah sabananyo, Man. Pendek bak kecek cako ko. Etong kaduo balah pihak kan lah salasai namonyo. Alah. Di sinan, nan jantan lah sasuai, nan padusi pun lah satuju pulo. Jadi langkah nan kaduo dek kito lah tantu maningkek kito ka hari H-nyo lai. Jadi kasabulatan kito lai umpamonyo, nan partamo sakali, iyo sarak ka diaman. Tanggal bara. Jadi, bak kecek cako, adat nan ka dipakai. Contohnyo lah, utang ka kito bayia, piutang ka kito tarimo. Adat nan ma ka kito pakai. Kalau adat nan ketek namonyo, yo, bak kecek cako kito biaso sajo. Misalnyo di ateh rumah sajo pakaiannyo. Ah, tapi kalau maningkek ka adat nan kaduo, adat bakabun batang, yo tantu kito niniak mamak basaduo, bajas. Nan inyo kito barai diang sapanjang labuah jo lagu bininyo. Nah, jadi, bak kecek cako adat iko dek balang urang, adat nan katigo, iyo balang bangurek namonyo. Ha, iyo ji niniak mamak bara kito bararak tu. Bapakaian itam niniak mamak. Ha, iyo lengkap lah jo duo urang balangnyo kan, bapakaiannyo. Bararak di sapanjang nagori. Iyo di niniak mamak bara caro pamakaian kito, ha, nan ma ka kito pakai. Jadi, nan jaleh sajo di kito kini, yo persatujuan kito. Pendek ni mah kito togak, kalau balambang urek kito, cuma itu caronyo, bago. Ha, tu kesepakatan kito namo lai tu, antaro nan jantan jo nan padusi. Ha, nan kami manuruik tu, ha, tu baiyo cuman. Ha, iyo baitu mah, Tuak. Kok nyo niatan kami kini ko, iyo adat nan manongah lah kito pakai. Ha, iyo. Adat nan manongah. Adat kito pakai yang, ha, kini ko. Jadi, sacaro nak jo basampai salanjuiknyo, Bilo ari tu musim kutikonyo nan takona dek Datuak. Itu nan ka ambo tanyo ka Datuak tu lah. Iyo, dek awak parsyaratnyo kini kan baitu. Kalau iyo adat nan kaduo, nan kito pakai, contohlah sumpah adat nan Kabun Batang kan baitu. Yo, kalau adat Kabun Batang ko, kok cako nak amuahnyo rapek cuman kini ko doh. Naiak ka ampek suku lai, manaiak ka ampek suku kito dalam nagori. Baulang kito rapek baliak. Baliak baitu kan, caro pamakaian adat cako, kalau nan ketek, iyo suku kito kini ko. Tapi kalau ka Kabun Batang kito ka barulek, iyo ka mambayia utang, iyo manaiak ka ampek suku dulu. Ha, jadi bakecek cako namonyo, iyo mananti siman sabanta lu. A few moments later. Ha, ka siman keh. Yo, etong kito nan tagantuang, eh. Di mana bakecek cako dalam janji kito kan, kami ka naiak nagori tu, eh, ampek suku, eh. Jadi lah tumbuah sarupo kini ko, tu kok subuang dikato lah tega, cupak lah dipaliang. Cuman dek kami namonyo salaku si Olek, iyolah kami naiak ka ampek suku. Jadi tumbuah sarupo kini ko, kecek urang namonyo kabulatan niniak mamak dalam nagori, lah sasuai dalam itu. Ha, jadi jadwal hanyo, hari hanyo, nyo manikah hari Jumat, tu barolek hari Sabtu. Hari Sabtu tu adat nan ka dipakai. Utang dibayia, piutang ditarimo di situ hari Sabtu tu. Jadi raso-rasonyo, bak kecek cako namonyo, kan kami jopuik minantu lah dah. Jadi, bak kecek urang namonyo, di situ lah utang kami bayia. Yo, sacaro palaksanaan dek kito nagori Sungai Baringin ko namonyo, yo, kalau niniak mamak basaluak lah, bajas. Jadi, bak kecek cako namonyo, yo cukuik jo dubalang pagawai di kito tu caro pamakaian adatnyo, eh. Jadi, bak kecek cako nak samo paham kito namonyo, yo di situ kito lansuang anak-anak, ha, itu nyo ka jawabnyo dek Siman. Nah, sabananyo dek ambo, iyo baitu pulo. Iyo di situ pulo musim katikonyo nan rancak. Iyo. Nan jauah ka dijapuik, nan di rantau kok ka pulang. Iyo. Kan itu kito mangajakan iko ko. Ha, nak basamo kito mondok-i acara awak ko. Iyo. Ha, iyo rancak di situ kito laksanakan. Dek ambo iyo di situ pulo taniatnyo mah. Hari Jumat kito nikahkan, hari Sabtu kito parolekan. Ha, iyo di situ pulo niat ambo tu, tu ah. Ndak, raso-rasonyo di ateh itu tu, namonyo kalau ado parsetujuan kito, eh. Iyo. Ha, cuma sajo lai dek kito namonyo, iko borek ko samo dijinjiang, eh. Iyo. Ha, yo. Pinggan samo dipikua. Di tumbuah sarupo kini ko, dek kito sacaro pamakaian samo ingin, iyo kok nan jauah tu bajapuik, nan tapiang bakampuang lah istilah bana, kecek urang namonyo. Iyo baban ko samo-samo ditengga dek nagori, eh. Iyo, nah, kecek urang kok mambuek dangau kito, kok mambuek tenda. Ha, iyo samo-samo kito lansuang sajo itu kajinyo kini dah, pendeknyo. Nak samo-samo sada boban borek sagulung batu tu nak kito samo-samo tapikua, eh. Iyo. Ha, di situ kito palaksanaannyo, iyo. Lah samo paham kito dalam itu dah. Ha, itu nyo ka jawabnyo deh. Jadi bitulah dunsanak, kito lah banyak bacarito samo Datuak, Tuak Majo jo Pak Man. Bahkan baliau lah mampraktekkan baa caronyo maminang sampai baralek di kanagarian Sungai Beringin ko, lain lubuak, lain ikannyo. Mungkin itulah yang dapek ambo sampaikan. Kali lawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak dibimbang, kok doso ampun nak labiah. Mandaki banyaklah kabuk, manurun koto marapak, rundiang sagitu kami sabuik, ampun dek nan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alek rang mudo, rang mudo di zaman kini, bamacam-macam ragamnyo, baitu caronyo kini. Bamacam-macam ragamnyo, baitu caronyo kini. Aleknyo.